Pertama jumpa aku, tertarik sama kamu. Subur rasa sukaku, ingin kenal tapi malu. Begitu juga aku, sewaktu lihat kamu, gak berkedip mataku, ingin negur tapi ragu. Segala minat dipendam, segala gemas ditunda, cuma bingung gak tahu mesti apa. Segala minat dipendam, segala gemas ditunda, Gak tahu mesti gimana. Dipikir makin kepikir, dirasa makin kerasa. Kalau gengsi dijaga, niscaya aku kesiksa. itu juga pikirku, itu juga rasaku. Aku emang gak mampu, pura-pura tapi mau. Segala minat diucap, segala gemas dilepas, kita sama-sama buka mulut. Segala minat terucap, segala gemas terlepas, Obrolan mulai meluas, ya. Aku tatap matamu, aku tanya namamu, ku tanya alamatmu, ku catat di ingatanku. aku tatap matamu, aku tanya namamu, ku tanya alamatmu, ku catat di ingatanku. Ya, segala tanya terjawab, segala data tercatat. Alhamdulillahirobbil alamin. Segala tanya terjawab, segala data tercatat. Dari situ kita akan adu, kenal makin mengenal, dekat makin mendekat, kamu di hatiku lekat. Adu, lekat makin melekat, hubungan makin rapat, bagai bersambung perekat. Malam minggu pertama, bincang-bincang berdua, sama-sama malu katakan cinta. Sejak detik itulah, setiap kejap sekejap, Bikin janji sama-sama, saling suka, oh, saling cinta, oh, saling sayang, oh, oh, sungguh-sungguh. Temui kau di komplek merah, tawarkan kamar dan cinta padaku, ku beli dengan porska sepertiga tarif, ku bayar dengan uang untuk pembayaran listrik, TV, telepon, mesin dan lain-lainnya. Ku dekap kau dan ku peluk erat-erat, ku memeluk selimut dan bantal guling di kamar tidur saat malam dingin. Ku tatap matamu, kau tatap mataku, lantas kita berdua tersenyum. Ku sentuh bibirmu, kau remas punggungku, lantas kita berdua menggila. Ku buka bajuku, kau buka bajumu, lantas kita berdua cengkrama. Sadar bahwa saat itu kita telah jatuh dalam nakal yang semu, seperti dua ekor anjing kampung yang tak mengenal dosa dan malu. Oh iya, hangat tubuhmu ku dapati lewat cinta yang punya harga setengah gila, yang terhitung mahal buat orang sepertiku, yang cuma punya satu pabrik benang, yang cuma punya satu glosir gula, yang cuma punya satu usaha konveksi dengan 4.444 karyawan.
dengan 3.333 karyawati, dengan 2.222 pekerja waria terlalu mahal. Namun tak apalah, namun tak apalah. Sebab 7 samudra telah ku lalui, sebab di 10 negara telah ku cari. Namun ternyata cinta yang dahsyat ini akhirnya ku dapati di ranjang reyot kamar kontrakan. Di ranjang reyot kamar kontrakan. Bang Dule, lame kakak jumpe, kemana aja segitu lame. Aduh kok ini karangane banyak gawe, nyari rupiah buat kolek anak-anak kok. Bang Dule, kerjanya apa? Di kantor mana? Gaji berapa? Aduh kok ini boro-boro gaji gede, habis kerjanya nggak di kantor ape-ape. Abis Bang Dule, sekarang kerja di mana? Kok malu aneh, pokoknya aneh aja kok. Yang jelas aneh bukan kulit pemerintah, soalnya sama sekali nggak punya ijazah. Bang Dule, malu kenapa? Bukannya kita sahabat lama. Emang kita udah kayak saudara kok, tapi malu kalau bilangin gawe aneh. Blak-blakan aja, kok susah-susah. Yang penting kerja, halal duitnya. Bener kok, halal ya halal, tapi setengah mampus kok. Kerjanya gile, ampe badan aneh kurus lihat. Jadi Bang Dule, sekarang kerjanya apa? Sekarang
aku berani menghajar copet tua yang mau mencopet uangmu, karena aku pacar kamu. Makanya aku berani menampar tukang beca yang iseng mencolek pinggulmu, karena aku pacar kamu, Sur. Makanya aku berani berantem lawan anjing yang mau menggigit betismu, Sur, karena aku pacar kamu. Semua ku lakukan karena aku sadar bahwa aku pacar kamu. Maka dari itulah semoga kau juga sadar bahwa kau pacar aku, Sur. Makanya aku mau menunggui kamu di rumah sakit waktu kamu dioperasi, karena aku cinta kamu. Makanya aku mau mengantarmu jalan kaki waktu mau ngesol sepatu, karena aku cinta kamu. Makanya saya mau mengerok punggung kamu ketika kamu masuk angin, Sur, karena aku cinta kamu. Semua ku lakukan karena aku merasa aku cinta kamu. Maka dari itulah katakan juga bahwa kamu cinta aku, ya Surya. Kamu cinta aku, ya Surya. Aku cinta kamu, kamu cinta aku. Merasa bangga pada diri perkara cinta. 3 kali disakiti, 5 kali menyakiti. Jagoan, aku masih merasa bangga pada diri perkara cinta. 9 kali ditolak, 11 kali menolak. Jagoan, jagoan aku, jagoan aku, jagoan aku, jagoan aku, jagoan. Aku masih merasa bangga pada diri perkara cinta. 4 kali dibohongi, 6 kali membohongi. Jagoan, aku masih merasa bangga pada diri perkara cinta. 3 kali diacuhkan, 4 kali mengacuhkan. Jagoan, ya, jagoan aku, jagoan aku, jagoan aku, jagoan aku, jagoan. Aku masih merasa bangga pada diri perkara cinta. 1 kali diputuskan, 2 kali memutuskan. Jagoan, aku masih merasa bangga pada diri perkara cinta. 7 kali dirugikan, 8 kali merugikan. Jagoan, jagoan aku, jagoan aku, jagoan aku, jagoan aku, jagoan.
bangga pada diri perkara cinta. 6 kali dicintai, 7 kali mencintai. Lumayan, aku masih merasa bangga pada diri perkara cinta. 4 kali dikhianat, 2 kali berkhianat. Lumayan, lumayan cukup, lumayan cukup, lumayan cukup, lumayan cukup. Lumayan, aku masih merasa bangga pada diri perkara cinta. 2 kali diomeli, 4 kali mengomeli. Rasain, aku masih merasa bangga pada diri perkara cinta. 8 kali dimaki, 11 kali memaki. Rasain, rasain itu, rasain itu, rasain itu, rasain itu. Rasain, aku masih merasa bangga pada diri perkara cinta. 5 kali digentuti, 6 kali mengentuti. Rasain, aku masih merasa bangga pada diri perkara cinta. 2 kali digampari, 7 kali menggampari. Rasain, rasain itu, rasain itu, rasain itu, rasain itu. Rasain. Masih merasa bangga pada diri perkara cinta. 6 kali dibohongi, 7 kali menghamili. Juara. Suaramu sudah ku hafal cara bicaramu, sudah ku faham arti tatapanmu, begitu juga arti senyummu. Kini ku berada jauh darimu, karena jarak telah memisahkan kita. Terasa rindu semakin menyiksa, terasa cinta makin melekat. Bila cinta terasa mulai jenuh, kita cinta cara atasi rasa. Tapi jangan untuk meninggalkannya, hanya sekedar usir kejenuhan. Apabila engkau juga merasakan rindu yang selalu bergayut di dada, Itu artinya jalinan batin kita disyaratkan kita untuk tetap menyatu. Aku rindu kau, apakah kau rindu? Ku harap rinduku rindumu juga, dan ku harap kesungguh-sungguhanku juga jadi kesungguh-sungguhanmu.
di kesungguh-sungguhanmu. Wanita korban zaman, make up setengah edan, rambut diduran-duran, laksana landak berdandan. Satimah ya Satimah, wanita berantakan, bebas di pergaulan, tingkah ugal-ugalan, semerawut kelakuan. Satimah ya Satimah, alami patah hati oleh seorang lelaki, blasteran Cirebon dan Yahudi. Satimah ya Satimah, mendadak pecah iman, buruk pelampiasan, merugikan dirinya sendiri. Ya Satimah. Di kalangan lelaki beken setengah mati, Satimah laksana emergensi. Satimah ya Satimah, siap siang dan malam melayani ajakan, jalan-jalan dan kencan, asalkan saja ditraktir jajan. Satimah ya Satimah, kasihan ya Satimah, wanita bagai sampah, oleh keringat dosa tubuhnya basah. Satimah ya Satimah.
depannya dan kaos kaki bolong tengahnya. Kepala pusing berdenyut, mata ngantuk dan mengkerut. Ku main ke rumah gadis habis diskamling. Bapak dan ibunya menyangka bahwa aku mabuk karena jalanku sempoyong, mata merah menyolok. Sabodo. Setengah bangun, setengah tidur, berkata aku jadinya ngawur. Sumpah mati aku cinta, sanggup disamber geledek. Aku bilang kalau cinta tak diterima, aku janji bunuh diri, minum racun serangga. Tapi gadis itu menjawab dengan senyum sinis, sabodo. Napasku sesak, rasa digencet, dengar jawaban radang ngejepret. Setan serentak nyerempet, si gadis buta paratret. Dia jatuh pingsan setelah teriak aduh. Aku kaget, banting pintu lari terbirit-birit. Ku dengar keras benar ibunya menjerit-jerit, sabodo. Sabodo. Mereka lapor pada polisi, kabarnya palsu, memfitnah aku. Gerogi campur emosi, pingsan dikatakan mati. Polisi datang menyergap aku di rumah, ditahan sementara menurut surat perintah. Tetangga menonton aku mendengus pada bilang, sabodo. Anehnya aku tak bisa marah, darah mudaku tidak mendidih. Lihat mereka mendengus, mimik mukanya ngeledek. Aku tahu mereka puas lihat aku dijemput pak polisi dengan borgol di tanganku. Hanyalah satu kata yang ada dalam hatiku, sabodo. Ini hanyalah kisah sial tentang aku. Semoga saja Anda semua suka mendengarnya. Tapi kalau saja Anda semua pada nggak suka pun sabodo. Tanah di sekitar kota kecil
tapi sampai sekarang tersendat-sendat. Bupati Lenong, Bupati Lenong, Bupati Lenong, Bupati Tralala. Sekolah dan rumah sakit itu dibangun bukan di atas tanah yang sesuai master plan, tapi di atas tanah bupati sendiri yang disebutkannya tanah orang lain, dijualnya tinggi pada pemerintah. Bupati Lenong, ya Bupati Lenong, Bupati Lenong, Bupati Tralala. Dan musuh-musuh politik Bupati Lenong disapu sampai tidak berkutik lagi. Ada yang diinterogasi dan ditahan, konon memang harus begitu politik. Hukumnya adalah hadir atau tersingkir. Bupati Lenong, Bupati Lenong, Bupati Lenong, Bupati Tralala. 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 Bupati Lenong. Di satu kampung tinggal seorang lelaki duda Arab namanya Mustafa. Harta berlimpah ruah, ngitungnya hampir susah. Warisan dari almarhum papa mama. Kerjanya saban hari cuma berjalan kaki. Tanah kekayaan diteliti. Berangkat pagi hari, pulangnya tengah hari. Memetik jambu rajin sekali. Siang itu Mustafa pulang, warna kuning jambu merangsang. Mustafa tengadah ke pohon jambu. Mustafa terkejut saat itu. Seorang gadis kecil tak bercelana dalam di atas pohon makan jambu cengengesan. Mustafa menyuruh anak itu turun. 2.000 rupiah uang Mustafa turun. Lalu ia berkata pada anak itu, belikan celana dalam ya nak. Mustafa pesan, belikan celana dalam ya nak ya. Pesan Mustafa. Setelah mengucapkan terima kasih, anak itu berlari gembira sekali.
Datang pada ibunya, laporkan kejadian. Sayang pada ibunya, setorkan keuntungan. Begitu ceritanya. Na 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 na. Si ibu yang hidup serba kekurangan, tetapi dalam hidup banyak kebutuhan. Sudah bertekad bulat hendak melakukan apa yang anaknya lakukan. Gila, nekat gue. Oh, besoknya pagi hari ibu si anak tadi mantap melakukan aksi. Naik ke pohon jambu tanpa celana dalam, menunggu Mustafa pulang siang. Siang itu Mustafa pulang, hasrat memetik jambu lagi. Ya, Mustafa tengadah ke pohon jambu. Mustafa dagdikduk saat itu. Ya, lihat seorang ibu tanpa celana dalam di atas pohon makan jambu cengengesan. Mustafa memohon ibu itu turun dan 50 rupiah uang Mustafa turun. Ya. Lalu ia berkata pada ibu itu, belikan pisau silet ya bu. Mustafa pesan, itu cukur sampai rapi ya bu. Pesan Mustafa. Si ibu pingsan saking kaget. Si ibu pingsan saking malu. Ini bukti nyata bahwa meskipun manusia berlaku sama, alhasil senantiasa berbeda. Karena Tuhan sudah punya cerita. Karena Tuhan sudah punya cerita. Karena Tuhan sudah punya cerita. Pacarku saat ini memang cukup banyak jumlahnya, tetapi cuma satu yang kelak akan ku jadikan istri. Hewani, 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 hewani. Dia memang tak cantik, tetapi cerdik karena terdidik. Meski rada cerewet, cemburu buta, tapi aku suka. Hewani, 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 hewani. Berkali-kali aku sakiti, tapi hewani tetap baik hati. Berkali-kali aku bohongi, tapi tidak balas membohongi. Hewani, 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 hewani.
namanya hewani, tapi di dalam mata keranjang. Ketimbang yang lainnya, namanya bagus tetapi jalan. Hewani, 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 hewani. Namanya memang hewani, tapi tidak seperti hewan. Di mataku mungkin dia yang terbaik dari semua pacar, yang punya rasa murni, tak lihat tampang, tak lihat uang. Hewani, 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 hewani. Berkali-kali aku berjanji, berkali-kali aku ingkari, tapi hewani tetap menanti, cukup matang untuk diperistri. Hewani, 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 hewani. Aku suka kau, hewani, aku cinta kau, hewani, aku sayang kau, hewani, aku sungguhan. Hewani, hewani, kau dan aku langgeng ada arti. Wani. Kumpul-kumpul cowok-cowok, kumpul-kumpul cewek-cewek, kumpul-kumpul cowok cewek, jadi ada kumpul-kumpul. Cowok-cowok kayak kebo, cewek-cewek kayak kebo, cowok kebo, cewek kebo, kumpul jadi kebo ngaco. Si kebo yang cowok rajin nyelengin recehan, lantaran saban saat balon mesti disiapin. Si kebo yang cewek rajin pelajari teori, lantaran abortus masih rada-rada ngeri. Yang namanya seks itu dianggap barang kelontong. Kebo cowok memang mirip sama calo cabo. Yang namanya seks itu dianggap barang kelontong. Kebo cewek memang persis sama kebo cabo. Ada kebo yang frustrasi, ada kebo yang isengan, ada kebo yang pelajar. Nah ini yang goblok benar. Mahasiswa, mahasiswa rubah jadi kebo putra. Mahasiswi, mahasiswi rubah jadi kebo putri. Sama doyan bikin buntut, tapi tak mau berbuntut. Sama berbuat celaka, tapi tak mau celaka. Mereka itu memang kebo ngaco, tapi bukan kebo bego. Kencan bebas mencela-mencelo dijadikan kebanggaan. Masih mendingan kalau mereka yang jurusan sospol, publisistik, hukum, ekonomi atau pertanian.
Tapi ini ada mereka yang di fakultas keguruan. Bagaimana nasib murid kalau gurunya pada bejat? Kumpul-kumpul cowok-cowok, kumpul-kumpul cewek-cewek, kumpul-kumpul cowok-cewek, jadi ada kumpul kebo. Cowok-cowok kayak kebo, cewek-cewek kayak kebo, cowok kebo, cewek kebo, kumpul jadi kebo ngaco. Si kebo yang cowok rajin nyelengin recehan, lantaran saban saat balon mesti disiapin. Si kebo yang cewek rajin pelajari teori, lantaran abortus masih rada-rada ngeri. Yang namanya seks itu dianggap barang kelontong. Kebo cowok memang persis sama calo cabo. Yang namanya seks itu dianggap barang kelontong. Kebo cewek memang persis sama kebo cabo. Ada kebo yang frustrasi, ada kebo yang isengan, ada kebo yang pelajar. Nah ini yang goblok benar. Mahasiswa rubah jadi kebo putra, mahasiswi rubah jadi kebo putri. Sama doyan bikin buntut tapi tak mau berbuntut, sama berbuat celaka tapi tak mau celaka. Mereka itu kebo ngaco tak bukan kebo bego. Kencan bebas mencela dijadikan kebanggaan. Masih mendingan kalau mereka yang jurusan sospol, publisistik, hukum, ekonomi atau pertanian. Tapi ini ada mereka yang di fakultas keguruan. Bagaimana nasib murid kalau guru pada bejat? Oh, wahai orang-orang tua, tingkatkan diri waspada, jangan sampai anak kita terbius pengaruh kebo. Wahai orang-orang tua, tingkatkan diri waspada, jangan sampai anak kita terbius pengaruh kebo. Wahai orang-orang tua, tingkatkan diri waspada, jangan sampai anak